Horas samanginang, baju panghita musei di channel YouTube namion, marhiti akka pikiran nami na mungkin bui, pamaraho kita di pangradiota di jamita pertangyangan, songoni nang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Ditikyon naing patol hason nami tu hita pikiran nami yang giat boi pamorahon jalan mangurupi hita. Taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 27 Oktober 2024. Ima sian turpuk Job bindu 42 ayat sada sahat ro di ayat onom. Job bindu 42 ayat sada sahat ro di ayat onom. Amangin ang duktakas hujah hami turfuhon jala hupa husor-husor hami. Oma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita laho pamoraho jamitata mangurupi hita di nama ngarade hita di jamita nanang si patol hasota. Adong do pandohan di bahasa Indonesia ada satu istilah yang mengatakan bahwa penyesalan selalu datang terlambat. Namun ada juga pernyataan atau ada juga istilah yang lain yang mengatakan tidak pernah ada kata terlambat. Tidak pernah ada kata terlambat untuk memulai suatu yang baru. Tidak pernah ada kata terlambat untuk berhenti dari kehidupan yang lama, memulai kehidupan yang baru. Tidak ada kata terlambat untuk berusaha, dan lain-lain. Jadi, jika kita hubungkan, ternyata penyesalan itu juga tidak terlambat. Kalau kemudian setelah penyesalan itu ada pembaharuan, ada sikap yang baru, ada hikmahnya, ada tujuan baru, ada hal baru yang akan dicapai. Tetapi penyesalan itu bisa dibilang terlambat ketika di berikutnya ataupun di langkah berikutnya tidak ada perbaikan atau tidak ada hal baru yang dimulai dengan semangat baru. Mungkin seperti itu bila kedua istilah tadi dihubungkan. Penyesalan selalu datang terlambat, tapi kemudian juga dikatakan tidak ada kata terlambat untuk hal-hal yang baru. Jadi dengan demikian berakhirnya satu hal adalah juga awal untuk hal yang lain. Hal seperti itu akasi songoni boi taida di buku Job. Terlemuabi diturpukta di hari Mingguon. Takas taida sian perdalanan ningelu ni si Job di ujungna godang ibana marsiajar. Ide benar tadok dalam hidup ambillah hikmahnya. Jadi imana dunga marsiajar sian namasa. Godang namasa dialami ibana. Namasa tu ibana. Molo buku Job, hobar tu data persiajari, manang nata boto, ima termasuk tu akka buku-buku hikmah. Buku-buku pengajaran akka puda, na sitong taringot tu ngolu ni sasahalak, na sitong di adopan ni debata. Jadi cerita Job, boy taida songos sada cerita namasa buado mengambil hikmah dari perjalanan kehidupan. Buado marsiajar sian namasa dingulu. Asa di ujungna takas menanda debata. Ido taida namasa di si Job. Dunggodang proses na dialami ibana. Molo siak kita godang do nasutahan mandalani proses neng instan do. Dung godang na masa di ngoluni si Job di ujung na di bindo 42 takas ma panandayon ni ibana di debata. Pada akhirnya molo si Petrus mandok idahamu maka namanguluhok kamu ingot tamu maka namanguluhok kamu parohak kamu mak ujung perdalanan ni ngoluni nasida. Memang rikot do di ujung nai. Tidak selalu start yang baik akan berakhir dengan
hal yang baik. Tetapi start yang buruk pun jika di dalam prosesnya dinikmati, disyukuri, kemudian belajar, diambil hikmahnya, bisa menjadi akhir yang baik. Happy ending. Ide benar dok, di ujung ningolu ni perdalanan nina sidama. Idahamu, jala marsiajar mahamu. Siani, taidama ujung akhir kisah yang bagaikan sebuah drama kehidupan na matsai balga manang tadok tragis masa dingoluni si Job alai sian saluhut nai gabelam takasdo ditandai bana isedo debata lam takasdo dibotoi bana ngoluni ibana nasai disarihon debata di ujungna dung mardalan proses nakin natadok proses na gajang na maor na borat di adopi ibana nungata boto songon dia akan masa tu ibana alai di hamonakon ide bener saya tadok din deta namonangi de muse butong mangaton alani marsia jarsian ngulu ima huidahami ala buku Job buku persiajaran buku akaboda persiajaran mendalani ngulu mengambil hikmah dari perjalanan kehidupan ini. Walau hidup kita bukanlah nasib. Ngeluta dang sibaran na dito tuho nungay kosongonon. Nungay kosongonan. Alay godang do namasa di ngeluta dang tarhaisok kita. Dang tardo kinasib. Ay nga nasib pu pogos. Ay nga nasib pu songonon daw. Alay masay sa luhut na di ujung na ikobuatot tado hikmah dari segala sesuatu yang terjadi itu. Ini benar kadang-kadang melodong akan masa di dok, ya ambillah hikmah daripada apa yang terjadi itu. Berhasil do si Job marsiajar sian pengalaman hidup na masa di bana alai tu ujungna takas panandayun di bana di debata. Alanima diturupuk tope huidahami ba togi honot tama ba ma asa hot manoktong paima ro di ujungna. Jala lam takas taida pandonganion ni debata. Asa songon padohan si pata kalau manis jangan langsung ditelan, kalau pahit jangan langsung dibuang, molo tonggi unang itor ni bondut rupani molo pahit setabi unang itor diutahon ati na ubat dui. Namani sinakin ati na gabi sahit dui. Maka mari belajar. Si pata ikut dayon do na pahit. Dayon na tonggi. Alay siya sudenay lam takasma marsiajar dingolu. Debatado hape na parmudu-mudu perdalanan dingoluta. Jala sari honon na dohita. Asa unang salpu akahata. Nang parangita. Nang pambahinata. Alani akanamasa ditikyon. Gabi sumar pakiri pita di ujungna. Dang marpakirimon adong do. Yang indah pada waktunya. Jadi molo didok di topik ni minggu tarupani Tuhan sanggup melakukan segala sesuatu. Guru dok ni debatado saluhutna songoni ma ngoluta. Alai ikut tahap porsiai guru dok ni debatadang songonon tak. Songonon mangolum songon tidak begitu. Segala sesuatu terjadi, di balik apa yang terjadi ada rencana Tuhan yang indah. Ikosong ini datang pemahamata. Patorangot tadoi luason ni debatado masa arsak. Nakpit wakana solhot tu ibana. Luason ni debatado las ni roha. Luason ni debatado gok masa dingulu ala ikon benget hita manaon. Toktong hita marhapor syaon marpakirimon na mangulu. Asa di ujung na idaut tama dengan bahasa ni Jehovah. Pada akhirnya ada happy ending. Walau banyak orang tidak bertahan sampai ending, sampai
akhir. Jadi marsiajar mahita si Job. Borak ni perdalanan ni ngolu ni ibana. Alai di ujungna takas do ditadda ibana isi do debata. Idok ibana nuaing pe asa huboto tungguru dok mudo luhutna jaladang hasudatan sakap niroham nanggo sada. Nuaing pe huboto berarti proses panjang. Jadi unang may lahita molo say ropani di dalam proses di perdalanan ningului say madabu hita boy do songoni alai di ujung na. Jangan penyesalan itu terlambat. Penyesalan itu menjadi titik awal untuk nuaing pe nungahu boto. Maka stoplah. Macai bagas do dung takas di tadai bana debata. Dia berubah. Mubah. Jala tuk takas do rupani di arsakon ibana pangalausyonna. Asa ketika kita benar-benar mengenal Tuhan, harus ada perubahan sikap yang sungguh-sungguh jelas dan nyata. Ide bena di pola idok ibana, di bahini jora maau jala husol soli dagiku, hudul di bagasan orbuk dohot sirabun on magobaran ni panol solion nama cebalga jala berdampak mai tungulu nai baru. Jadi molotara jubi do debata napa ture-ture ngoluta jala debata palwas menang naha pena masa asa marsiajar hita di ujungna lehonon nado nadenggan nauli hombartulomo ni rohana atong molo salpu akanang pangalaho nang hatatta marnida sudah pembahasan di debatai kod dohonon tama manol suli doau, tapi dampak dari perkataan perubahan itu harus ada. Iko bagas do panol solioni pola do ido ibana di son di bagasan orbuk dohot sirabun. Jadi panandayoni takas do merubah hidupnya 180 derajat rupane. Stop. Dangbe ulauku. Dangbe say sukunokku akan binahin ni debata. Anai di bagasan pos ni rohano mau. Maka porsiai na di dongani debatado perdalanan ningoluku. Guru dok ni debatado salhutna. Guru dok na nama korhon tunadenggan. Jamita na pangoluhon haporsiaon si songonima pakirimon na mangolu haporsiaon na mangolu ma si patol hasota di ruas ni huriata yang memberi semangat optimisme dalam menjalani kehidupan. Ada pahit, getir, penderitaan, kesusahan, tapi ada manis, indah dalam kehidupan. Namun yang terpenting adalah apapun yang terjadi, kita tetap bertahan hingga ke akhir, menikmati semuanya, mengambil hikmah dari apa yang terjadi untuk melihat kebaikan Tuhan, kuasa Tuhan, pemeliharaan Tuhan. Imahu pikir hami amanginang, anggiat boy mangurupi hita.